Byenveni pour swiv Nouvel Spor ozordi. Nou konmans avek foutbol. Lion Stars i annan sans ranport en dezyenm tit mazer dan 3 an, apre ki zot in kalifye final tournwa pour Lakoup Airtel. Lion Stars, sanpyon Lakoup Federasyon an 2015, in pli for ki son vwazen Côte d'Or dan de rankont semifinal. Viktwar 2-1 dan dezyenm leg yer i fer ki Lion Stars i kalifye 4-1 lo aggregate. Lion Stars an ble ti konnen ki zot lavantaz de gol pa ti pou vedir nanryen si zot ti les Côte d'Or kontrol sa rankont dezyenm leg. Pour Côte d'Or ti remarkab, en amelyorasyon zot premye match, target se ti rod en gol boner pour zot omwen annan en sans. Match balanse dan premye lanmwatye avek Lion Stars osi ki ti'n sorti pour rod plis gol. Lo sa korner, Rennie Kester ti fors golkip met en bon parad. Pti a pti Côte d'Or ti pe konmans anmenn danze, me ti mank zot sa latous final pour bat en defans Lion Stars ankor byen organize. Alors, zot lot alternativ se ti pour met bann cross dan kare, me ankor la, defans Lion Stars ti'n pare pour sa. Se ti sa lekip an ble ki ti koste pli pre avek final, ler zwer malgas Paul i fors son larantre dan kare, e pti kontak, defanser Benoît Marie, refri Emile Fred, pa ti ezite soufle penalti. Protestasyon Côte d'Or ti anven, ralanti osi pa ti konvenki si vreman ti annan en fot. Me ti loportinite toudmenm pour Lion Stars pas devan 3-0 lo aggregate apre de match, e se ti sa ki defanser Albert Rose ti fer ler i skor. Latas Côte d'Or ti'n vin pli difisil, me ti annan ankor 45 minit pour esey sov sa match. Petet lo free kick Colin Esther dan dezyenm lanmwatye, me bon parad golkip Barra i gard lavantaz Lion Stars. Côte d'Or ti kontinyen pouse pour sa premye gol dan de rankont, ler zot ti reisi skor, Voavi ti dan en pozisyon offside. E parey dan premye lanmwatye, ler Côte d'Or ti pe vreman pouse, zot ti ankor pri lo en kontatak, ranplasan Mario Ravo, se ti ankor defanser Benoît Marie, e ti ankor en lot penalti pour Lion Stars. Touzour Albert Rose, son dezyenm gol, i donn Lion Stars lavantaz 2-0 e 4-0 lo aggregate. Côte d'Or ti pou bezwen skor senk fwa pour li kalifye, zot ti kapab toudmenm ganny en sel gol konsolasyon ler refri Fred i donn en trwazyenm penalti dan sa rankont. Peter Adesina i skor, me se Lion Stars ki kalifye final 4-1 lo aggregate. Nou'n kapab donn de vreman bon performans pour kapab sanmenm sa ki ou war ozordi. Rezilta in aport son fri, nou kontinyen train, depi Zanvye nou pe train ziska la. E premye lakoup la nou ariv dan final. E avek en nouvo coach, mon krwar nou kontan e nou pou pouse pour nou kapab anmenn sa lakoup dan lakour. Me selman mon satisfe, mon manman in zwe, sans pran pour nou. Mon swet Lion Stars bonn sans, pour tes, mon swete i anmenn lakoup Praslin. Zisteman, dan final Lakoup Airtel ki pou zwe Sanmdi le 29 Septanm, Lion Stars pou rankontre Red Star Defence Forces, venker lot semifinal kont Saint Louis. Apre de leg, Red Star Defence Forces i kalifye son premye final Lakoup Airtel, 5-4 lo aggregate. Yer dan dezyenm rankont Stade Linité, Red Star Defence Forces ti fer match draw 3-3 kont Saint Louis dan en match ki ti marke avek serten desizyon kontrovers. Apre match premye leg, se ti Red Star Defence Forces ki ti devan 2 lo 1 lo aggregate e Saint Louis ti bezwen en viktwar avek de gol lekar si zot ti oule kalifye final Lakoup Airtel sa lannen. Zisteman, Saint Louis ti byen konmanse, zis 3 minit dan match, zoli konbinezon ant Elijah Tambou ek Carl Hall ti vwar lese Carl Hall detourn dan gol par atakan Nizeryan Adeyeri. Saint Louis ti devan 1-0. Sa letan skor aggregate ti'n vin egal 2 lo 2. Me repons Red Star Defence Force ti 3 minit pli tar, letan free kick Jean Tigana ti pre pour vin kontrovers, son sant dan kare ti paret fot lo defanser Jude Nancy swivan lalit Jocelyn pour fer kontak avek boul. Son gol ti konte, skor ti'n ariv 1-1, me pour refri Egbert Havelock ti napa nanryen mal. Zis pour retourn kot aksyon ti konmanse, Tigana son free kick ti annan en pti kontak avek lipye zwer malgas Michel, parey ralanti i montre. Me sa gol ti reste enn kontrovers. Me sa gol ti reste en kontrovers swivan sa fot dan kare. Apre, Saint Louis, ki ti'n byen rantre dan sa match, ti reponn avek lese Roddy Melani, me golkipa Jérôme Dinguel ti adwat. Saint Louis ti sa lekip pli danzere, kot lo free kick Melani ki ti swiv, Hall ti met son lese akote. Yer Stad Linite, aksyon dan sa rankont semifinal pa ti manke. Dan 17yenm minit, Jean Tigana ti enplike letan i santre pour Jocelyn, vwar son lese ganny arete par golkipa Michel. Repons sa lekip an ble ti zis 60 segonn pli tar, latak byen konstri, me Tambou dan bon pozisyon ti'n devret fer pli byen letan i shot par lao. Me Red Star Defence Force ti menase dan 22yenm minit, lo pas Colin Francourt pour Jocelyn dan kare, i ti aranze pour son lot koleg malgas, Michel, ki ti double skor pour vin 2-1 dan lavantaz Red Star. Saint Louis ti deryer 4-2 lo aggregate sa letan, me ti reponn apre lo corner Archie Languette, Red Star i degaz boul dan lipye Melani ki ti met son lese par lao. Depi la ti evidan ki finisyon bann zwer ti pe anpes Saint Louis fer sa diferans. Dan 40yenm minit, Adeyeri i met son free kick direk dan legan golkipa Dinguel. Pour sa lekip an ble ti en lot latak byen konstri ankor dan 41yenm minit, lo free kick kaptenn Bertrand Esther, Hall i tous dan kare pour Roddy Melani, me son lese first time ti ganny sove par golkipa Dinguel. Apre sa, lot aksyon ki ti swiv ti vwar demann pour en penalti, apre ki boul i deflekte avek lanmen Michel Souris dan kare. Vwar ralanti. Half time, Red Star Defence Forces ti touzour 2-1 devan. Apre sa, dan dezyenm lanmwatye, Saint Louis ti pran zis 8 minit pour egaliz skor 2-2, swivan free kick Archie Languette, Bertrand Esther i esap markaz pour skor. Larantre Gervais Waive toudmenm pa ti anmenn tro gran sanzman dan kalite zwe Saint Louis, sa lekip ti reste touzour ofansiv. Saint Louis ki ti'n konmans for dan premye lanmwatye, ti fer parey dan sa dezyenm lanmwatye, lo pas Tambou, Tahiri i fer tou byen pour Adeyeri, me ler boul i retourn kot Tahiri, i donn Saint Louis lavans 3-2, en lavans merite, skor ti'n ariv 4-4 lo aggregate. Me ziska la, se Red Star ki ti ankor pe kalifye lo lalwa away goal. Saint Louis ti bezwen ankor en lot gol, zot ti pouse, letan Adeyeri i fer tou byen dan 70yenm minit, son lese ti ganny sove par golkipa Dinguel, e i ti fer en double save sa golkipa letan i osi aret lese Gervais Waive lo near post. Lo corner Melani ki ti swiv, Adeyeri pa ti vwar target. 2 minit pli tar, refri Havelock ti donn en free kick dan lavantaz Red Star swivan sa aksyon. Wi, ti en desizyon ki ti deranz Saint Louis, letan free kick Warren Melly i tonm pour Malgas Michel, ki skor son dezyenm gol personnel pour egaliz skor 3 lo 3, e pour son selebrasyon provokan, Michel ti ganny en kart zonn. Skor final, draw 3-3, i fer Red Star Defence Forces kalifye final tournwa Lakoup Airtel kont Light Stars avek skor aggregate 5 lo 4 dan zot lavantaz. Bon, mon krwar nou performans in a la oter, Red Star osi in montre en bon game. Me lo kote kontrovers, mon krwar i annan parfwa ou bezwen realistik. Mon krwar i annan zofisye letan i donn en desizyon, i kapab enfliyans sa game. E se sa ki'n arive ozordi. E son desizyon in enfliyans nou game ki nou ti'n antre 3 lo 2, ki pour nou met sa katriyenm, me in donn en desizyon kontrovers ki personn pa kapab konpran, mon krwar tou dimoun in war, e sa desizyon in enfliyans sa game pour Red Star. E petet la, ki prosen letap pour Saint Louis, zot pa'n kapab ariv dan final? Bon, nou a kontinyen dan lager nou lig, pour nou defann, apre i annan knockout, mon krwar nou a kit latet anler. Me selman mon anvi felisit Red Star e bonn sans dan final ki posibleman i a ganny sa lakoup. Nou'n war Saint Louis in egalize, in vin 2 lo 2. Apre, nou osi, nou ti war nou dan en pozisyon kot eliminasyon, si Saint Louis i remet ankor gol, nou kapab perdi. E la, nou koz ek manrmay, zot in redouble zot zefor. E nou'n nobou ganny sa de gol lavantaz ankor an plis, ki'n fer nou kalifye. E mon anvi dir, mon anvi felisit Saint Louis tou. In en bon match pandan sa de semifinal. E mon anvi felisit nou bann zwer osi. E mon le dir mersi Bondye osi pour sa de viktwar semifinal ozordi. E ki nou a look forward pour sa final. Nou prosen size i volleyball, kot nou vwar rezilta bann match ki'n zwe ozordi lo zimnaz La Promenade. Dan match zonm premye divizyon, New Boys in fer viktwar 3-7 lo 1 kont La Digue, e dan lig fanm premye divizyon, Constance Ephilia in bat Breakaway 3-7 lo 0. Antretan ki Outsiders i bat Saint Louis 3-7 lo 0 dan rankont lig dezyenm divizyon pour bann zonm. Judoka Pralinwa, Nantenaina Finesse, i Bakou, Azerbaijan, kot demen i pou partisip dan sanpyona mondyal judo. Finesse, ki lo en labours Komite Olenpik La Hongrie, pou an aksyon demen dan son premye konba kont en sanpyon Zapon ki osi klase 9yenm mondyal. Antretan, i annan rankont ki ti fer lo Mahé pour nouvo federasyon judo. Aprezan, sa fwa si, se Praslin benefisye avek sa rankont, kot la zot ti fer avek bann klib Praslin pour anons zot plan pour prosen Zwe de Zil. Parmi ti serten atlet ki swa ti'n pran en poz ouswa arete pratik sa spor. Rankont ti fer dan sant kominoter Baie Sainte Anne. Judo en spor ki tre popiler parmi bann Pralinwa e sa zil dan lepase in form plizyer bann bon judoka. En ventenn judoka ti'n rann lapel pour sa enn rankont e zot ti sorti dan le trwa klib lo sa zil, sa i klib Grand Anse, Baie Sainte Anne e Moulinien. Lobzektif sa rankont ki ti fer apre 6 er diswar ti pou donn loportinite en maksimonm atlet asiste e prezant nouvo federasyon avek sa bann klib ki annan Mervyn Joubert konman chairman, ki li menm i en Pralinwa. Ti lokazyon osi pour prezant progranm lantrennman pour Zwe de Zil ki pou fer lannen prosenn Moris. Fodre note ki sa progranm i tre anbisye, plizyer konpetisyon e lantrennman, ki swa lokal e enternasyonal, i lo progranm, avek aktivite ki pou ale ziska an Zilyet lannen prosenn. Ti sans pour eklersi serten konsern ki bann atlet ti annan zisteman konsernan Zwe de Zil e lavenir judo, parey ki bann aranzman pour ki zot ganny release dan zot travay pour lantrennman e konpetisyon, ki fason bann atlet ki napa oponan dan zot kategori pou ganny zize parmi lezot. Eski nivo bann Pralinwa dan sa spor i ankor parey? Eski zot ankor en lafors? Eski 11 mwan avan prosen Zwe de Zil pa tro tar pour konmans mobiliz bann Pralinwa? Zisteman, dan sa rankont, nou ti vwar retour enn de atlet ki ti'n pran zot retret, ouswa ki ti'n deside pran en pti poz, parey Brigitte Rose, ki konmela pe pratik volleyball. Well, definitivman i tro tar. Me selman mon pe get sa komite ki la, ek zot bann keksoz ki zot pe dir nou, e mon krwar zot kapab fer en bon travay. Vi ki nou annan bann atlet ki ti'n deza retire, i annan ki pe sey anvi retournen pour sey donn Sesel sa lafors. Me selman i depan nou pei pour deryer nou, bann difikilte ki nou bann atlet pe rankontre. Praslin nou tou kwen lafors nou. Me selman nou problenm se ki nou napa konbatan. Nou pou mont Mahé, nou pou napa oponan pour lager, so nou war li en problenm ki bann atlet i tant pour dekouraze, setadir i vin zour zot anvi antrennman. Me la, vi ki nou pe sey recruit Mahé e Praslin bann ansyen atlet, e mon krwar ki nou kapab fer li reganny en bon lekip. Lamazorite bann judoka in montre konfyans dan sa nouvo lekip ki pou diriz judo e pe swete ki zot gard zot parol. Roger Gabriel pe pratik judo pour en bon pe letan. I dir pour ki nivo judo i monte, i depan lo kalite travay ki sa nouvo chairman pe vin avek ansanm avek son komite pour benefisye tou atlet, pa zis lo Praslin. Mon mazinen kekfwa sa nouvo chairman kekfwa i kapab bouz nou en pe. Konpran, get dan tou le de kote, get ki mannyer nou ete, get dan nivo manmay ki mannyer i ete, get bann konpetisyon nou kapab ale. Konpran, pa zis get dan kote serten dimoun, nou tou. OK. Ou, konbyen letan ou fer judo e ki ou lobzervasyon, eski ou krwar pour dir judo in desann, kwa ki manke? Well, judo en pe letan, mon'n fer bon pe letan. Wi, in desann en bon pe. Judo in desann en ta, parey konman lontan, ler mon ti fek pe konmans fer judo manmay, konpetisyon judo ti annan en ta. Parski tou lemonn ti kapab war pe fer konpetisyon Praslin, Mahé, Praslin, Mahé. Be konmela, ou pa tro war. Mon pa konnen si problenm ki federasyon oubyen, mon pa tro konpran ki pe arive. Msye Joubert i dir konman chairman sa federasyon, i anvi vwar judo mont lo en lot nivo e i pe ekspekte vwar plis bann atlet Pralinwa pe partisipe. En bon turnout, bann atlet ki nou pa ti'n war zot pour en pe letan, ki pa ti pe train, e la zot in retournen. Petet mon santi ki bann atlet zot in war pour dir, be la prezan keksoz i pou mars en pti pe pli byen. Nou annan bann atlet la, nou deza annan bann atlet la ki la. E sa bann atlet zot pare pour zot retournen. Akoz mon'n deza fini koz ek zot, zot pare pour zot retournen. E sa mon krwar i en achievement. I annan sa rapor ki nivo judo in desann en pti pe, sirtou parey si ou pe get lo Praslin, nivo in desann en pe. Petet kwa ki'n fer ki'n annan bann setback? Wi, nivo judo, wi, vreman in tonbe lo Praslin. Akoz si ou pe gete, bann atlet in eparpiye partou kote, ok? Se akoz sa ladministrasyon ki ti la, i pa'n kapab pour li kapab mentenir judo, ok? Vedir, i fail, ok? Me la prezan, mon krwar bann atlet in annan sa konfyans dan sa nouvo federasyon ki'n vini, e mon krwar ki bann atlet pou retournen zot tou. Premye aktivite lo progranm Federasyon Judo i en kan lantrennman kot Dojo Roche Caiman, kot preseleksyon lekip nasyonal pou ganny selekte. Ti en plezir pour avek ou, mersi pour ou ki'n swiv.